Na wa mai mo mai ni si fa fi fianga ya pe ona ye ta to por kolame ma sani ne yo Suluaulama ya EFKS tasi ya ole fami no yo lotino ya wa nga fo ya fa fi fianga pe ona awina ya fa me si na sa sa ngol le fiaf ya wa fo ile mai a yo fi amunga wenga sa fa pe on fianga ya o te manatu lo ta to mai fo ta to por kolame el fa malostino leola ya pe on ta pe mai le fianga ya to le formal hymns Fitness Center i Vaiwasitai, ia wasin tātou wha malostino leola. Nā wa o mātu ia tātou wha whianga nasa wha vivela, ia au le tātou wha malostino leola. Ia o mwhai o na wintu sao atu ono lango mai am tanga luanga soifua maloloina. Ia ta wala mai le vaianga le AIDS, ma le Cancer Society. Ia wha pia foi le TP po le whatawhata vai
ya wa mfayo na wintu sa auto ilo maota mo lao au si mele mai mo ya fa popongo fo tato fa malostino leo lewa umaya elo lo mangava maukafa lima very important lima yang lima ya kawanga tona pole maso o ile it's like a few spots kauma ya kokolo kingo supply lo kingo solala kau lela konfola ka kosekila o rumalo lim fakadianga la fa pele white so alunola ya as lo todo fa lima ya como lolo como rama 10 seconds or 20 seconds fufuai oi ya lela la ru kuo lima ya harfa pe as dua todo fa lima ya koma man foi peksa valvadi ya fa malostino ole olo o me ai palengi mal mafolo tino ola marosi ola umil ya molile ngangal faftai le fiong ya tole fo male tatu fa malostino leola le Afiafi sao tau fo ya walta to tunu ya le fa malostino ai tatu soifo maloloina ya wal ne vai tau telo fa mai me se fo fa fitau ya tau lava le fai ma fam noi yo tatu tino ya mole toi fo ile ngangal faftai ntangal ngo soifo maloloina ta wala mai le vaangal TP pol fatfata vai ya o le cancer ya va pe foi le AIDS ya le lango ino le po kalame o le fa malo stino leol tau fata ina tele tu langa pe ona isa ngo ya mi se foi o le tato o tunu wa to ya ele ngatele ya se fango ma se famana tu foi ile ne foi vai tau wa le ua tala uma ya sa pe ona o mai lava fautuanga mai mtanga venga so ifo maloloina ya tawala mai inisio fa la lo papel na fenga ipe i lungo TV ya la ese a me se foi o lungo wale si fa salau ya o le covid ina ia tato muli ta ia petu langa e pio na ia fata o pe la u tarifo fata o sino le ba ya ai me se foi ya o le tafio tau te ele ngata mo le tau le covid ai tau ala ba mo mai uma ese yo o le tau na o le tau le tatu fa malostino leola ya wa malo siltin ya e malo foi una te atu fa ma ya vai o tatu tino ya fai ngo fie la vona po ia i fa fitauli me se o mai o tino al tauana al tatu fa manatu ya me se foi le fa malostino le Afiafi ya tauno tatu ngalu fa tasi ya ma fautuang wa mai mtanga lunga so fo malloin ya wale mal pui al tatu nu tatu wa ai le vai tau telen ma fa mai ya le usa fultala le fa mai le monkeypox ya tau peona o ilo tatu na pui me se foi ona tausi o tatu tinu me se lava na tatu fa nau la to ia foi ona afiango fio lo la to soifo ya i fa mai o lofi mai ne vai tau tau tele tu langa le o le fa malo stino fa tasi e mali tau sami me palin e o dua lava fa malo stino ya mali tau sami me ai palin aya e fa pe tiago fa malo stino e sa we no foile se ya tau yo le ma moe le sakar sosi ya tua ya tua le tau ya mali tu langa pe na a meso la Afiafi ya me ai pale ni ro no bingo me ai foi le fa nga ya le la no me mata ma le la no sama ya no bingo ya ka pis ko si supo mo foi le ya singa mo ya tele ha so vai na o mix fa ta si uma ye tu langa ya pio fa la no ma se non tato va ye lungo o televis ya wa el tanta ana lultin ya le il tau sa
Ya ai ol fotuanga na la mel mtanga luang. Ya o fatasi le ngalue o le fa marostino. Ya mal tausam. Ya tu ai lola masina fiu. Sina fiu i le supo ya. Tasi al vai mo. Tasi al vai mo le vai mo ai tele ya maukendi mal kapis. Ya wo markes. Uma fala sa tamai. Pe vola matou ia le ngafatir vai mo. Ele apa ele. Ya. Ya, apa ele la ai kele foi la fala. O le matua ma nei a foi al nata sabile. Le fai yo le ayo le fiaf. Ele ya se me ai sili nai lol pilkaki. Tasi le apele. Tele la ia kuka mfayon fai. Le il pes mfayon fa akal. Mfayon fa akale. Ya. Pe fa sup. Ya, tu sina pop. Ya, uma. Ya, ulta na fa manatu ne fiaf. Eleni. Pesela. Ya, le la me mo me la tu. Ya, o sa ili mai la pesela. Mana ya. Sto fa manatu fa aloi ofe. Ile mai monga le tu le vanga le fiaf. Ya, mala ile si va nga mala si ai nga la ka u mafofa wa la ese me feska ko me ai fiaf. E fa longo mai lo wala kule e ringi me. Ko oso le fe fie. Ya, o le matua i ma nei ya mo tino se fo mana loi. Mana ya le la mai mo malta to nu ya el fa tunga le mai le eleni ya mnisio fa fiang sui filoi ya walta to maftanga ne fiaf tali mai fa wa pelta to maftang ta to pokola me Suluaulama. Eleni, I
Silile manongi Eleni Fakale Silile manongi Faitali oi is fine fire ma sino popo fai ai Fole le valu ya lava walo valu ni popo se ongo sipuru mai lo e lima fe wai fole ma arko inga rengo fa ya kuai se ma kau kia ke fa ya ko uro fe ngane ngane kau le fole le aku fe ko inga wai ma ngira ngo fa ile ma fo inga yo mai vai la vai fole ma le nga wo kere ka ma o mai le ma ya ya ko ngo ma nga ma o le kau sinor ka ko wai ma kau kia mai anga le o se fa fu ma le o so la no ma va fa ngoi fa fe yo Afiafi. Elima fe. Ase fulu fe ela kwa yo. Ase fulu. Ai engi fe ranga ro makali fe mi o fe el vai sole. Oi. Ai o ka fa nga. Ele ro popo ko pu a renga ka ki ai ya. Po ya longa fon ka ho pu ko pu. Ro nga fa pe ngi fe. Nga le ni ma fe. Mai. Ta wa fa fa ai. Bueno, ka ku nga ma o se ka ma. Ti ka o ai makua ai vau fa apoi fa lolo. Ye bueno. Ya makua fa ka fe. Bueno. Kau kuang ama ko ki foi sa le singa ya le le mai ngai ko inga awa mo vela ku fe mo sa vai le ma ai sino mo ko lo leigo ai leigo se fe si vai se pa wang al meu ke ingo ya vai fa ngol le ma le me ela lo ai nga le o ya fe o vai ya ko o ya foi pisi mai fe awa ki ro se me a vera yo fa fe ka ko ya alang o fa ya ko nga ku fa mai fu si ai nga la pe ye fa pe o ro mai fa fe ngai lo la fa si me o fa ko la ya lu ko inga la ko wi ka pa o ai lo ke fa po ke le ka o inga mo ke ngo fu le ke mo so ngai lo le ma ye le ma fa lo nga so o mu ye ka ko o fa ye lo mo ko ai kango ya fu le wa fa ka fe le la fa ngai populang ko fa fa sa ya le nga se nga se fa ya pai lo nga yo va ve kai ao ele ni ta mati po fe o le fa sa le mo ta mama o so le oi Kalau pasal kan, wah, beres kami ai. Aku kia de lah. Ya, wah. Ya. Emang dia fai boleh ai ngada. Ya. Emang dia fai boleh ai ngada pun. Aku ingat, boleh makan tu. Ai mang, dia fai boleh. Kasih sefe. Oh. Nah, ini yang mesti aku. Kita orang kau fai lo mau lang kamal fai ai. Oh. Orang orang fai si siang kamu. Kami mesti kasih ya. Aku lo mau kuai, jangan lo mau fai lo mau. Kuliah ni. Pese vai de lumo ai fa nga yang apa ku suma mo yang apo yang apa ku suma mo yang apo ala ya pepe silang ai lumo ku lang ai sia ngo le mai luma apa ku aku ko lang ai ma
Oleh ai nganga ya. Ba ai foi. Ya tawanga. Ai nganga su e mea. Ona ka o ya. Eu lá ai se eu lá le ai. Me nganga fia kwai. Ya eu foi ni foi kaya, o mal ai ngofe na eu foi kaya ku mai. Masih mai ya. Nganga. Nganga ko su kawanga. Ngaso si kaleki. Ka ingon mo ai pele lo makua. Ane si la la si. Pakua. Ese male ai faleanga. Ora ai fe. Ora foi le fe. Lo makua ali changa. Ra. Ui fa galelei. Fa galelei ya que eu fa ngau pro ko wa. Mai au fe ai nga. Ya la lai nga. Ko chuma boya ka po ai. La lai nga fe fa o pe ole kwa mo mai ai. Ora lai fa que eu mo ai nga mo ko. Vai ai. Ba ku chuma mo. Ai fa lai ai ba te fia. Ai ba au fe ai nga fa penga. Vai me ai no ai le me. Vai nga mai le ke mam la male le ya la o mo fa ku ila fa ngau. Ma ku fa aba ku fa ya ka ko i fe aba ku ma ko ya u fe ya ko e tangi mai ko fe e cha vai lo u pe se u che fe. Ora me ke. Kwai. Fa mai ai. Ya swap e umanga ko ai mo la fa ngau mo ko rua. Ele ba de fo de lo ma ku ma. Vai no. Vai ya. Ko ki changa u fa ya ku lo le apa kinga ngalo ko ruwa ru kai ile mo anga male maruru polele mai me ka chalma ko ai for ko ai la me ko kele o ko ya mengo ma ka fe ko ke o mengo fe la me nga ka kara ko ba fe fia marolo wala puke aso ele ya cha fe ma ko puke nga ko ai nga ora ra ru ko puke soro nga ko ai nga ora ra fa nga yo puke ba nga ko ba fe fia ba ga la ka nga la ka bola nga fe nga ko ba fe fe mo ko la mu ko ma fia aso uru puke aso ano ko ai nga ele ka ure mo ma ya mo ko puke ba no marolo venga ko que querer pura aí, bueno, que te tenga algo ahí, algo que querer que tenga porque bueno, con la marca para que bueno, con la oye, ahora con acá, porque bueno, pasar al mundo foi cacala, com ele para finge. Vai. Oye, eso é cara com não é papinha, ela fala que isso é bem, vai. Não é papinha, ela fala. A culpa não é ela fala. Vai a cura salar com vai. Papel a cura salar ele me faz faz. Vai com salar mu ele me faz. Agora de fora aí o ele, como é feio também. Lá que maquiba. Lá maquiba. Lá maquiba na sua nila, vai olha. Vai olha. Mafia. Agora o como mafia, uma pipi lipstick mu quase aqui. Ele não mais mamãe porque eu sou lá não é. Uau, sou ele lori. Vai não câmera lá ora com a cara porque Malolo. Memang kami kiki eu ora com a coisa oi ngapa. Pero, ora com a oi a cara com puque, pero. Puque oso. Sim, ela Malolo, ora com a ora o curau. Puque oso. Porque eu sou meu cachorro, ela não vai me dar ali. E ela não confia. Uma coisa. Pepe. Ora, moeru porque. Por a mão. Vai não ai. Chega vai. Lá o coi lá, cama. Bueno. Calma que mangau. Oi lá que o coro. Eu quero falar. Lá que o coro, bueno. Si es con bueno, nada que no corro, bueno, más que vaya
Ya nasa mai mo mal tato nu ni so fa fiang si fi filoi ya wala vol tato maftanga ne fiafi il tato po kalame Suluaulama a fa na fa to ma o mal tato po kalame ya mulia tut fa malo le mafuta mai ya mes foi la to lo mafuta mai lo ngopeng failang moli fa malo foi na afta vale la to lo ta fia ta vale afi ya afta vale ave taxi ave loli ave passi ave kiliva yo afta vale o fisa mamtanga luenga malo company o pisinisi malo lava fa to tol neaso tele lava fa fitauri ya fa afta ile tuo o tato lia mai le ne fia fitala tu la ono au na tu sa tu tato sa ni ngalo tu ne fiafi por tato Tapuaiga ya peona masan yai olela liwa tu tato poto tu mona ya tato pese masiva falengang ya tapena hai loto manganga ol tato nu ya tale tu la ono ya ona mina tu sa pe o tato fenga lotu ya po tapena hai tato tofi ne fiafi ole tato tofi le fiafi ya ole sunga ya wa so swan ya le sunga ya fi na ta vita ya mai le fakasa ya pai le pulenga ai ngeri tai ya ala jana venga ana ya ole tato tapena ngana pa sa ninga ole fiafi ya usimaya la mai mo
Samoa o e lava le muli tu i lau ni o le faiva le tai tau. Ai o maia, se o tātou whamanuina le suafa mamalu o le atua te maa, le atua le alo, ma le atua le anganga paia, le ne Afiafi. Tātou tāpuai i le atua. E le leo na vi atu le ali, ma ia whaipe senga i lona suafa le sisili ese. Ia tau watu le tae au lo walofa, ia tau watu fo i le polo wha maoni. Tātou te talo mo le anganga paia. Wa ifo mo puna nou lo watu nuu le nei tu la le tuolo mātou te mā. Tō tuli yo mātou tuli wae whale anganga, whasanga tu mata whale anganga lo watu nei o Samoa. Se o mātou sulaina lo walofa malauanga lei. Se o mātou sui ula malafo atu ilu malau fio. Se o mātou whapaleina ilu lava suafa mamalu e tō tas. E ala le mātou tāpua i ngā whai nei. Ai mātou te walau lava i lau o fio nganga pai ai. A fio mai alo wanganga. E to i ai loto ma nganga lo watu nu nei. Ina iam whai eno mātou a watu nei taulanga i ulunga. Le nganga moni ma le whamaoni lava. Ono Yesu Keriso lo mātou li mo lo mātou whaola. Amen. Tātou vi atu i le atua i lona vi inga.
O le whaitawina le fionga paia le tua. Tusi whaitau, mo mua Samuelo no mata upo sfulu male ono. Al whai upo sfulu matas, mar sfulu male lua. O le au whaitawina. Ona whai atua i leo Samuelu ia Iese. Ua atoa mai ea tau lelea. Ua whai mai o ia. Ua toe lava o le wii. Wha uta foi. O loo leo ia i mamoe. Ona whai atua i leo Samuelu ia Iese. Ia abi atu ia ante ia. Wa tātou te lewang wangaia lau aise ia sau o ia i nei. Wa ia abi atu ia ante ia. Ona sawa i leo o ia. O ia foi wa ina ena muumulo na laulu. Wa mana ia foi ona mata. Ma ua aulele lava. Wa feta lai mai ai leli. Tula ia. Na whaau ia ante ia. Awa o ia lava le na. Pa manu ia maile atua e ala le. Feita uina le fiong pa ia Samoa le nei Afiafi. Ma ia tu mau o tia te ialu na lava bi inga. Nei, se i o le whaavavau lava. Whanga aina le whai upu e. Se vaenga le whai upu e sfulu matas. Ma se vaenga le whai upu e sfulu malelua. Whai mamatua. Peala na whai tauina. Ua toe lava o le wii, whauta foi, o loo leo ia i mamoe. Tula ia, i nā whau ia te ia, a wā o ia lava le nā. Au tua mawhauwhaunga le nei Afiafi. Sema se mango, sama se mango. Sema se poto, fili tai se uang waa. Sama se mango, sema se poto, fili tai se uang waa. O le filinga o le manoa wase tu petoa mai le whanau a Iese. O le whato whala inga pa ia le tua. Na momoli atu lana au no Samuelu. Se sama se mango. Sema se poto. Fili di tai se uang waa. E sui tūlanga atu ia Saulo. Na te nofo ia le nofo ali o le tupu. A wale nuu filifilia o le tua. A fua i le talia a Iese. I le fesilia Samuelu. Ua toe lava o le wii. O leo o ia i mamoe. Ua lava lea. Ua lava lea e manino mai ai. Le mana o le toina. Awa. Ua silinga tali seu le au mātutua. Ai samaloa le tamala ititi o lana whanau. Ai se a Samoa. Awa o le tamba o loo ia whaia le whaiva o le tautua toa vai. A o wheanga iai au na uso mātutua. Ma tō whinga i to tono le malo. Ua malie o, ua malie e malo. Ua le ole lea. Ilona soifua au auna. Walongo papalongo, pa ia papaufo, ilana tautua. O mai wainu malie lona tama, malona ainga, ai fofonga le langi. Ele ili fapito tasi foi, le ngā luenga wha leo mamoe a tāwita. Ele ngata ilona wha maoni au au mawai o ia ili vau. Aolo na fatuina leo vi inga o le tua.
o le ala o ngatasi ma le tali tonunga o le tufunga ta tatau o Samoa e le mawhai o na samaina se tatau pe a le matu pe mango foi ai a fuala i le langi malo fie e tawita e le i titi tausanga sa se e iai ma folau mai ai tawita ilo na whaiva wha leo leo ma moe awa o le ola lea molo na ainga ua mango ma ua i ila ua tatau o na sama awa ua afu lana tautua sema se poto olo na poto malo na anta mai awa ole ngā luenga wha leo leo ma moe e ole se ngā luenga e le whai ngofie e lama tia le lafu ai a fia i fo i male leo leo ma moe olo na poto lava lea malo na anta mai ne ia fasi mate ina ai le leo na tānoa male urosa ai fasao ina mai le lafu fatasi maia fili le tai se uanga wa ua si fia le le tua wa lava le tofa lava le fautautanga e foe ai le soifua wala awina o tawita awa o le mawhai e tawita o na ia leo ina le lafu maa moea lona tamaa o le mawhai fo i lea o na ia leo ina tangata o le maa lo Israelu te a vea o ia matuku o le ala tonu lea na tūlai ai loa Samuelu ma whau atu ia ante ia e whai ai o ia matuku Samoai bo mai ona sama le tua lo soifua lo tanto wola to finga fa le malo to finga fa le kalesia wa lama to finga wa sama le tua lo soifua so tanto wola ia tanto mana tua o me uma le langi ma le lalo langi nei o ale tua ia o Yesu Keriso lava wa mai ona sama awa o ia lava o le atua li utino tangata o le tupu ma le ali o li o lo na poto ma lo na anta mai o alama fita o whaingata o whawhita uli o puapua ngā sa whtaya i malana ngā luenga whaola na e lava i malo awalo soifua so tātou wola Samoa o le whilinga le atua e ala ilan tō whāpa ia Yesu Keriso le li ma le whaola. Nā amanta mai le whenga inga tuai le tūsia kenese, ina ua pa le ulua i tangata. Ona ngā lulu e fantasi mai leo le nganga o le tua, ma le au perfeta, se i whapupulam wha malama le tala lea. Le lava ua o mai le whenga inga fou. Lona alofa tu noa, na fio mai ai le langi. Militino fantasi mane tangata. Fasino, fatonu, a oa ia te i tātou Samoa. Olo na maliu molon toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. O le sauwhanga lava lea o tātou tangata. Ilo na malo e whaavavau lava. Amene. Tātou whasanga atu e tātou tarsanga. Tālo whaftai, tālo whatu e senga, moli atu o tātou mana o le atua, tālo whamanuia, tātou wifo matalo. O le tupu lava o e tupu o le ali o e ali, le atua lo mātou tamā, pa ia ma malu masili si ese. E ofu mala e lau fio i vi inga, e te pulu i lau matang o fie le atua lo mātou tamā. E whanene e ina lo suafa mamalu e tō tasi e le au paia ma le au angelu le langi. E mi vi i fo i matapua i lau whanau whātua tua i lalo langi nei. Le atua lo mātou tamā, mātou mamoli le whaavitai tele e la ua fio.
le nei tu la Afiafi. O mātou tonu ma le anto toa. Laua fio lava sa e tu le foe o le tō tau mua ma le foe uli i le folanga. A laua tunu nei o Samoa le māmalama o mou mali atu. E ala i tā whenga o paenga o piunga o tiunga. Na whea ngai e le tangata whātau waa. I lo tō whinga na e tofi ai le tangata. Na e po wina ai le soifua ma le ola. To tono le malo, company, society, whala pot tonga. Tono manta wainga manu, ai maise o lau ngā luenga pele. O lo manta o tā tanunga le atua le nei tula Afiafi, o lea ua fo i mai le tangata sai le tai. O ifo fo i le tangata nai le vau. Wa mapu ifo i malu o manta o fale. Se o manta o faa fo i le vi inga i la o fio. Wa tatau lea maono mea le atua lo manta o tamaa. Whawhitai tele le atua lo mātou tamā lo mātou tatanunga o lau fio lava sa e pui leo la veai. I le soifua ma le ola whaatawaa o lo watunu nei. A o whea ngai lava lo watunu ma lava singa le māmalama. O le mātou te momoli atua i le whawhitai tele lau fio. Wa o lau fio na e tapu o ina soifua ma le ola. A o whapena o na anga atu le tangata i le tangata malana e ati nai. Yala eso tō whinga, we te tofi ai o mātou tangata. Mātou whaafetai la ua whio Yesu ke riso le mātou wali imalo mātou whaola. La ua whio lawa na e te pena ina le whaola tanga mo mātou tangata. Na ia sao whangā o mātou tangata. I lau mālo e whaabavau. Whaafetai tele lo wanganga pa ia. Lo mātou whesoa ni sili e te tumu musu mai e te whamanatu mai e te whafangu mai e te i mātou. Iala umai ao no mātou sabawari ai. E tusa mo le mātou wau mawai le nei larolangi. Le tu maule tua lo mātou te mā. Tu maule me inga ma le whaaftai la o fio le tua lo mātou te mā. Le nei tu la. Wa wana o lau o fio lawa e ouvi inga. Le pa ia ma le mamalu sili ese. Mātou wala au ila o fio le tuolo mātou ta mai le nei tula. O le Tapuaiga e ila mapona. Wa le mātou tali tonunga lava le tua. Le ai lava se tasi o i mātou e tonu masao. O le whaiva lava o le tangata o le se. Le i fonga alo watunu nei o Samoa le tuolo mātou ta mai o se lau pepa i tātia fua i malai. O se vai manino i lau sidwhanga pa ia o mātou tangata. Taimia se malu waile mātou fōlaunga i whamanianga we au maia mo i mātou. Wa ngalo ia te i mātou o mātou whawa i au vi inga. O mātou whawa i au pa ia mo mamalu le tua. O mātou whatua tua na ia i la o fio le tua. Mātou wala au i la o fio le awa male mi ngao e te tawai. Ia sausawina i mātou le toto lo lava lo pelo Yesu Keriso. E mama ngalo aile i fonga lo watunu nei. Le atua tali mana oelo mātou atua lo a fio le langi. O lau a fio lava i tino ai o mātou manao. E a toa aiso mātou faa moe. Mātou wala au i lau a fio le nei tu la. Le lingi mai au whamanianga i lungo le mātou atu nuu nei o Samoa. A mata mai o na tai se i o na i ulea li ie le atua lo mātou te maa. Ia iai au whamanianga. Ie whamanuia mai tai whaale malo, ia tō mai langi, le tō whapa ia la wa fio e foe ailo mātou atunu nei, a wāse manuia o Samoa moa tai au. Ie whamanuia mai foe le tua i tai whaale e ka le sia, suli wa aia la wa fio, lo tala whauto, whata whaitaulanga e fio, no manu, a wāse manuia o aingo tupu aingo nofo. Aingo papa ma aingo ta whaiwha. Mātou wala au i lau fio. Whaafulu mai le langi le tō whapa ia lau fio. Maua ni anga se tele a wala lau fio mo lau lau whina ngalo. Mātou wala au fo i lau fio i lātou whale tua. Tusa ma lātou whaiva tausi le tuaelo mātou ta mā. Ia sa sala peling namo le u tau tele ala i le lātou whautua. E sausau au loai le ngā luenga pa ia lau fio le atua lo mātou ta mā. Mātou wala au lau fio le nei tu la. Ia e whamanui atu
Tama whanau o Samoa, salala wai te whae fia le lalolangi. Le ngata lava o le tawa suina o le ipu, vai o le ola, maua ni a nganga se tele. Ai mai se foi o tama whanau o loa tenu nei. O loo, au mawai a wasa i ngā manuia i o mantou wainga. Wha o loa ina e lau o fio o lantou lima. E ale o lantou whaiwalo fi lima le atua lo mantou tama. Mantou wala au lau o fio i e wha manuia tina matama mantua fa peon fata o toli ai ila tono mo tanga ngase mapu I whangalele o te tono mantua wainga o ai lavo pupua ngantia fia maua lau fisosoani ia pa ifo pa yatu pa yane le nganga o lau fio tapua oina ia au mafana o lau fio a puti ma pele lo lato soifua fata waa Mauar soifua lau le le tino. Sili lava le tu whale nganga le atua lo mantou tama. Mantou wala au le atua lo mantou tama. Fua fuanga. Aloa tunu nei. Wana o le fua ina le tangata. O le mantou tantununga. O laua fio lava e te whatau no uina. Ile fia male manuia. Moli o atu e lau fio le soifua male ola whatau wa alo watu no nei. I lo malama o mua ia tu maulivi I ngai lau fio le atua lo mantou tama o I langi. O le mantou te talo lea. Ala atu le mantou li mo le mantou whaola Yesu Keriso. Tu mau mai o mantou lunga o manei malunga o lau whanau. Samoa ma le langi a tole lofa tu noa lau fio. Le file mua Yesu Keriso le mantou li mo le mantou whaola. Ile male mafutanga mafana le mo sia malau fio nganga pai ai nei se yo le fa vau lava amen.
To you.
Nisi na o pese masiva fale nganga e so fa wail fe awal tala lei pe on ta pena fa fine to anga il sunga le so swani sunga ya final tavita mai le kalesia EFKS hapa I manono ma lo ta pena ma lo sauni aftai mo talo e me se foi o vivinga o lentua mai se fe awal tala lei ta ua le fa manatu ni Afiafi ya ta o so fol ta to fa nga malanga mai se fe au fa le nganga mo ta to il tatou savalinga fal fatu tua ya ele unga tonu ne tu sanga malo sauni malo ta pena mo le to foil fa malo le sunga le to in fa tonu me se foil la fa ingal wen to fi le tu tonu pulenga a ingal tai malo level fatu to ya ele ne yaso fi a mangal wenga ya ole solo na balu ne okuso ya wa amata foil na umale kwata mo mo al masin yo mane pe ba ai foi le tulanga fa matematika ya ai mo ya le nga fa tai ta to chulu la to o esa fa pe na fe malanga I lungo la weteli ya ile fe nga ye foi male tulanga le nga mai mo nga wenga ya mana tu na to fo ila to fo isa fa pe na fa nga ina wila bi bai ya o ka fo la wal fa pe na fa nga ina foi na au nang ya fa tino ai la o fe au malo ngal nga sa fa pe na e ngal ne yaso ila to sa nga isam ila to fo isa nga I te le bao ya mana tu na wa e mai fa le tu fo wa mai ai ya sa ni ngal Afiafi ya mo muli ya le nga fa te jeli ya ele nga tala va yo ta tu nga ina sa mo nei ya fe chi fo yo na yo ta tu nga ina ya tu no e bao ya lava le tafo le la langi o e ma wo mai ele o nanga le EFKS TV lua ya ba tu ti mo muli atu le nga fa tai ya ona o le tua sa e fa mai a fa sa le ya bi ia le tua ya a fa fo sa ye ni fe se inga ya manatu ya wa mai ona to fa le ya wa so se me la ya te mi ya ile fe se inga le fa ti no nga ven ya o le nga man fa moi ya tau no un man bia ya o a fo ni fa le ton ya o ina mai meu tup ya mole anga iluma ai ona yo tato va pe fo ya wa tupu ni fe se ya on fa pela I wo o fa in ne o le ta o so la mo lumana ya ta pena ila so numa ya o le la li o tato poto tu mo o ni so tato fa silang ya mai company a se fo o business o mtanga luangal malo ya mo no silfiel tato nu tali mai fa wa tato maftanga il tato pokalam Suluaulama fasisilanga o suenga o fale kolisi fa faife au I malua luafe lua se fulu male lua fa tulo I paia mama malu le kalesia ma Samoa ile ava tele e failoa tuaia ila to uma watalia lo ia mo suenga o fale mo kolisi fa faife au I malua luafe lua se fulu male lua le tato suenga ia sonei e pe ona sa fu nai asol suenga mamta upe suenai asol lua sa sfulu wono o kuso luafe lua sfulu male lua fenga tuai malinga ngana Britania asol lua sfulu fito o kuso luafe lua sfulu male lua ole fenga fou e amata le suenga ile lotu le tayao ile afo le fito faya le suenga ile fale maftanga I malua tawa maile restala ole suenga e tolu se fulu tala faftai sainia ile lupule o le kolisi fa faife au I malua fasisilanga fala waitele malmetanga luenga nga luenga fela wa inga matina ese e fasisila atu mal fa alo ile paia mal mamalu la tunu o lo afifio malala ile motutele isala fai o le atapunia tu maule ofisa o le matanga luenga o nga luenga fela wa inga matina etele o lo ile loto ale pulenga fela wa inga ilunga o le lawil ele pule LTA isale lolonga ile asofaraile aso se fulu lua kuso lua o lua la toi te talaina na au nanga masani ilo na ofisa fou il fonga fale ilunga le marketi isale lolonga ile aso lua aso se fulu no kuso lua o lua monisi fa matalanga fia malam la matili ai fa mole fa afsota mai le tato ofisa ile telefoni lua tasiono tastasi male fa lo lava sainia fui tu pai mausi manu ofisa silio pulenga fasisilanga le filo inga I powesi fatulo watu Samoa yo pa ia sautua fafafa
mai le taisa masama o le tui manua e o atu i le tai ula o na whanua. Whātulou le paia o le ainga Salevi, o lo whanono manu, a wasa moa masona manuia. Whātulou fo i le paia o le whainga malo, whātulou fo i atu mua mapule, ma ainga e fia. A le a whasino tonu le nei whaalinga i suli mawheoi, o mali e toa talavou, o lo i atunu e mamao ma Samoa atoa. O vala watu ma le whaaloalo, o le a whaia le tātou whelo inga i lo tātou maota i po wesi i sapapale i le aso se fulu lua au kuso luafe lua, i le itu la iwa i le tai au, mana tua maila o saofanga ma sau taitai. Sa inia le nei whasilsilanga, papali i petoni ala i lima, papali i tala mesi fitse manu, papali i perkanu sa, mo le nofua swafo o le tātou wainga. Tātou whelua i le aso, whaaftai. Registrations of the Floral Parade for the 60th Independence Competition 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence Celebration Floral Parade is now open with 200 tala. For more information, please contact Fanaya Natu Taulealo on 63510, Finau Andrew Chadwick on 63222. Registration will be on first come, first served basis. Registrations close on Friday, 12th of August 2022 at 4 p.m. Restalaina o ta'avale teuteuina mo le whaamanatuina o le ono se fulu tausanga o le tuto tasi lua o lua. Ma le whaalolo lava e whailoa tuai le komiti o tāpenanga ua tatala nei le restalaina mai o ta'avale e fia auai i le tauvanga o ta'avale teuteuina mo le whaamanatuina o le ono se fulu tausanga o le tuto tasi lua o lua i le masino se tema e lua se lautala e resitala ai. O le ofisa o le mtanga luenga o le palemia ma le kapeneta i le fonga whalefa o le maota o le malo i matangi ala lua e resitala mai ai. E tapunia resitala uma i le aso wharai le aso sefulu lua au kuso lua o lua i le itu ulae wha i le Afiafi mo nisi whaamatalanga whaafso tai mai whanaea natu taule alo. Numero telefoni 135 o Finau Andrew Chadwick i le 132 o le a ave lava le wha mua ia i lantou e mua ona restala mai. Ma le wha lolo lava sa inia le komiti o tāpenanga o le tuto tasi lua o lua. Whasisilanga o suenga o lufale le kolisi whaafaife au i mālua, luafe lua se fulu male lua. Whaatulou i paia mamamalu o le kalesia ma Samoa. I le ava tele e whailoa tuaia i lantou uma, watalia lo ia mo le suenga o lufale mo le kolisi whaafaife au i mālua, luafe lua se fulmane lua. Le tātou suenga i aso nei, e pei ona sa fua inai. Aso le suenga mamata upu e sue inai, aso lua sa sefulu ono o kuso luafe lua se fulmane lua. Whengainga tuai maringa ngana Britania. Aso lulu a sefulu fito o kuso luafe lua se fulmane lua. O le whengainga fau. E a mata le suenga i le lotu le taiao, i le afa o le fitu. Whaia le suenga i le fale maafutanga i mālua, taua mai le restala, o le suenga e tolu se fulutala. Whaaftai, sa inia le liupule, o le kolisi whaafaife au i mālua. Whasisilanga whalawa i tele ma le metanga luenga o ngā luenga whela wa inga mātina ese. E whasisila atu ma le whaaloalo i le paia ma le mamanu o le atunuu, o lo afifio ma lala i le motu tele i sala whai. O le atapunia tu maule ofisa o le metanga luenga o ngā luenga whela wa inga mātina e te tele, o lo i le lotoa le pulenga o whela wa inga i lunga o le lawili ele po le LTA, i sale lolonga i le aso wharaile, aso se fulu lua o kuso, lua o lua. O le atoe te talaina na au unanga masani i lona ofisa fau, i le fonga whale i lunga o le maketi i sale lolonga, i le aso lua, aso se fulu ono o kuso, lua o lua. Mo nisi whamatalanga i fia malamla maatili ai, whamole mole whaafsota i mai le tātou ofisa, i le telefoni lua tasi ono tasi, ma le whaalolo lava, sa inia e fui tu pai mausi manu, ofisa silio pulenga. Whasisilanga le whailo inga i powesi. Whatulo watu Samoa i au paia sautua whafafa, ma le taisa masama o le tui manua, e o atu i le tai ula o na whanua. Whatulo le paia o le ainga Salevi, o lo whanono manu, a wa Samoa masona manuia. Whatulo fo i le paia o le whainga malo, whatulo fo i atu mua mapule, ma ainga e fia. A le a whasino tonu le nei whaalinga i suli mawheoi, o mali e toa talavou, o lo i atunu e mamao ma Samoa atoa.
o vala watu ma le whaaloalo o le awhaia le tātou whailo inga i lo tātou maota i po wesi i sapapale i le aso se furu lua au kuso luafe lua lua i le itu la iwa i le tai au mana tua maila o sao fanga ma sau teitai sa inia le nei whasilsilanga papali i pe toni ala i lima papali i tala mesi fitse manu papali i perkanu sa mo le nofo swafo le tātou wainga tātou whailua i le aso whaafitai. Registrations of the Floral Parade for the 60th Independence Competition 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence Celebration Floral Parade is now open with 200 tala. For more information, please contact Fanaya Natu Taulealo on 63510, Finau Andrew Chadwick on 63222. Registration will be on first come, first served basis. Registrations close on Friday, 12th of August 2022 at 4 p.m. Restalaina o tāwale teuteuina mo le whaamanatuina o le ono se furu tausanga o le tūtō tasi lua o lua lua. Ma le whaalolo lava e whaailoa atuai e le komiti o tāpenanga ua tatala nei le restalaina mai o tāwale e fia auai i le tauvanga o tāwale teuteuina mo le whaamanatuina o le ono se furu tausanga o le tūtō tasi lua o lua lua i le maasino se tema e lua se lautala e resitala ai. O le ofisa o le mtanga luenga o le palemia ma le kapeneta i le fonga whalefa o le maota o le malo i matangi ala lua e resitala mai ai. E tapunia resitala uma i le aso wharai le aso sefulu lua au kuso lua o lua lua i le itu la e wha i le Afiafi mo nisi wha matalanga wha so tai mai whanaea natu taule alo. Numero telefoni ono tolu lima tasi o Finau Andrew Chadwick i le ono tolu lua lua lua. O le a ave lava le wha mua ia ila tou e mua ona resitala mai. Ma le wha lolo lava sa inia le komiti o tāpenanga o le tūtō tasi lua o lua lua.
Samoa, malako o mai ai nga ngu fa pe foi kangaloa. Ole malanga la balea ngo mai ai maoli ko nga fikingi we makesa Hawaii mala Pasifika a. Ole malanga na amata mai nunga ole basa. Tata fola ole malanga na ola mai nunga ole basa. Na mawai Samoa. Ole malanga na amata mai nunga ole basa. Samoa, ua koi ku waa, kau sa ili mo ku e kumu i kama, awa ua whango o maola, ili mausi i ngā kaua, oi kui hiki male kui konga, whaale kali umala mga onga, awa o lei kūrua uma o kanga kasamo ngā whiola o whianga iai, ngā pule umai mastala kou vai ele sami ai whia pule ua e angi, e o lava ili si wafi, a whai ua e sasi e muro kua, a o walu whia kamaleanga, o malufe kau ilea mga whamua, ua kolua whengi kau sanga, kalunga kau mu umai le malanga, kalu foi unga kau mu umai le aba o whailoa i ngā kama, o poko ili whare kele, kau kere i pu male li palangi leo, uai kau mu umai lo kako ele. Ole malanga, na amata mai lunga ole basa, na tangata pola ole malanga, na ola umai lunga ole basa, na mawai Samoa. Ole malanga, na amata mai lunga ole basa, na tangata pola ole malanga, na ola umai lunga ole basa, na mawai Samoa. Umai le au fai oroa, ele mea ai tu apale ai kangaka le mani e toa. Uma fo inga vai kender fasi kangaka o lengi foloa. O sa umo ki pope, o whakali ai o ange te lia umo le loku i Samoa ngai. Ua fai whale oloa, ke le kupe, e koe ai i sepe apa se lupe. Ule e si amani, ape fo i New Zealand mare ami. O so le kau aku le mau, so e mai luka i le mau. Awai ki kolu, e ki liwa mea ai. O le ala vale mau, kalsanga mse malo. Uko o kasi fai mai ele kalia. Tula i mai ka mau ai ngā o fea mai ngau sai ni mai fia fia. Sisi le fupa o le malo, fia mai lo loko Samoa paki la ia. O sa o loko le au fai pau. Ole malanga, na amata mai nunga ole basa. E tangata fola ole malanga, na ola umai nunga ole basa. Na mawai Samoa. Ole malanga, na amata mai nunga ole basa. E tangata fola ole malanga, na ola umai nunga ole basa. Na mawai Samoa. La sa mai mo malta to nu inicio fase silanga mai i kolisi fa au mai se foi om tanga luangal malo o company o business ya mal no silfiel ta to nu mai se lava mo ila to lesa un mo su ngal fale ya el vai su fo ya na fa ilo mai aso mo ta to su ngal fale o le aso lua ya male aso lulu mo no silfiel ya au ila to uma o fa na tu ino la to so foi le so ya mo ngalo fa ma fam dianga malta to ala ata me se la po kala me Suluaulama ya manu e tele o to soifua ya so se aso fa pito fam na tuina ele so e ele ang le to to nal song le mu a fa yo na tang fiela va malosi ya awone tangul fouli ya tele la bata to tabali la pasese me fa ona vala awai pe a fa to anga il fale ya pe vala au fo ya tamam tina ya wale pikino oi ya fa ona fe ngam ta fa on ne Afiafi to nal song le mu
mo i lātou foi o fitia lea pungisa, ono le vala au pa ia le tua, ia, whamawhamwhana le tua, tātou i loa i tu aso pungisa, ia, o aso nai papa i mai eile anga le leo le tua, tātou te la ngona i foi le mawhanwhana, ia, ono le vala au pa ia le tua, i leise se whailoto, i lei foi se se tu, ma te i le filangalo whai tō tasi o le tua, ia tātou whaamanu ina pēr le sofa sili ese o le tua, te manato le tātou pokalame na o tātou tau ngu mai folisi ui o tātou taimi whātula ngaila mai se o niso tātou pokalame whaanga solo ne Afiafi tāli tu lai fitu ya mau fose o tōtonga le tātou Samoa taungolongo ya awhale tu lai valu ya le tātou waili la atu pona pona ya mba whaanga solo to inisi o tātou pokalame se o lawa le tātou wata wha solo ya ile ne Afiafi aia manu tele ina ya whasausango to le ne Afiafi tātou toi whilo i le aso atai au i le lofa ma le anga leo le tua. Ia o le tau lunga na o tātou Suluaulama nei fo i Afiafi. Wha leo pele nganga whaafitai lo tau tali eina pēo mā tangata ia i mauta malawa. O le hafo isa mātou whātinonga ua lape ia i lau sila ma lau whaafonga ia maalua ve whale lo whingalo e matua i nā ia e mā ngalo ai fo iso mātou whale tonu. Tātou toi whilo i le tūlai lima le Afiafi atai au. Ia mana guia tele le Afiafi ma ona lava singa o tstoe. Ia whai ngā malo longa. Amen. Soifua. Soifua. For any occasion we have